En los rincones ocultos de la conciencia humana, algunos investigadores han sugerido la existencia de un entramado invisible, una red universal que conecta todo lo que existe. Según estas teorías, cada pensamiento, emoción y creencia actúa como un prisma, deformando o aclarando la realidad que percibimos. Imagine que las experiencias de su vida no son más que reflejos, como imágenes proyectadas sobre un lienzo tejido con energía y vibración. En este vasto panorama, ciertos exploradores del pensamiento proponen que, al trascender las creencias limitantes que nos han sido impuestas desde el nacimiento, podríamos desatar un potencial extraordinario, una conexión con dimensiones más sutiles de la existencia, donde las reglas que gobiernan nuestro mundo físico se desvanecen como niebla al amanecer. Es un estado de ser en el que la rigidez del tiempo y el espacio pierde su dominio, dejando en su lugar una fluidez desconocida. A medida que este umbral comienza a abrirse, quienes lo atraviesan describen un mundo en el que las sincronicidades dejan de ser coincidencias y se transforman en un lenguaje secreto, susurrado por el universo mismo. Un lugar donde los límites del ego se diluyen y surge una conciencia expandida, capaz de percibir patrones y conexiones que antes permanecían ocultos. Esta transformación no es una mera metáfora, sino un cambio radical en la forma de experimentar el mundo, como si se diera un salto hacia una versión más luminosa y etérea de la realidad. Aquellos que exploran este camino hablan de sensaciones nuevas, una ligereza en el alma, una claridad en la mente y una conexión profunda con algo indescriptible, como si la vida se convirtiera en una danza, libre de las cadenas que alguna vez la ataron. ¿Qué podría significar habitar un mundo donde las leyes de la existencia ya no son las mismas? Es una pregunta que muchos apenas comienzan a formular, mientras se aventuran más allá de los límites de lo conocido. Imagina un lugar donde el tiempo no avanza ni retrocede, sino que respira. Sí, respira, como si el propio cosmos inhalara y exhalara. Allí, cada momento no es un paso hacia adelante ni un eco del pasado, sino una vibración que danza en perfecta sincronía con todas las demás. No hay relojes, no hay días, no hay noches, solo un océano pulsante de instantes que se entrelazan y te envuelven como olas cálidas. Eres consciente de todo, de una estrella que nace a millones de años luz, de una lágrima que cae en la mejilla de un niño en otro mundo, de la risa que compartiste ayer con un amigo y del silencio que escucharás mañana bajo un árbol. Todo sucede a la vez, pero nada te abruma, porque no estás corriendo detrás del tiempo, estás flotando en su esencia, como si siempre hubieras sido parte de este latido infinito. Las formas cambian también. Ya no ves límites. La piel deja de ser un borde, tu ser se difumina en corrientes de energía que bailan entrelazándose con todo lo que alguna vez consideraste otro. Los árboles, las montañas, las miradas y los suspiros de quienes te rodean, todo es una extensión de ti, y tú eres una extensión de todo. Un viaje sin distancias, un hogar sin paredes. Aquí no hay carreras por llegar primero, ni trofeos que buscar. Las metas desaparecen y en su lugar surge algo más simple y profundo, la certeza de que estar, ser, sentir, es suficiente. Los pasos que das no tienen dirección, pero cada uno es una sinfonía completa. Y en medio de esa danza, te descubres sonriendo, porque entiendes, por fin, que nunca hubo nada que perseguir. Cada paso que da parece romper una capa invisible de realidad. Primero, escucha sus pensamientos como ecos lejanos, despojados de las voces familiares que solían dominarlos. Son palabras que se disuelven en burbujas traslúcidas, liberándolo del peso que alguna vez lo arrastró. Al avanzar, siente como algo cambia en su percepción, las líneas rígidas de su antigua visión del mundo se disuelven, reemplazadas por patrones fractales infinitos que vibran con una suavidad magnética. De pronto, frente a él, surgen espejos suspendidos en el aire, no para reflejar su rostro, sino para mostrar fragmentos de memorias y creencias. Cada espejo murmura, como si las historias encerradas dentro pidieran ser liberadas. El viajero extiende una mano hacia uno de ellos, y al tocarlo, una chispa recorre su piel. En un instante, comprende, no eran verdades absolutas las que cargaba, sino sombras que había confundido con luz. El espejo estalla en una lluvia de partículas doradas, y en su lugar queda un vacío sereno. El aire cambia. Ahora, a su alrededor flotan figuras de niebla, emociones encarnadas que lo miran con curiosidad.
Reconoce al miedo, al enojo, a la tristeza, como viejos compañeros que han viajado junto a él. Pero ya no son monstruos que lo persiguen, ahora danzan a su alrededor como hojas en el viento, libres y efímeras. Él observa sin intentar atraparlas, dejándolas ser, sintiendo cómo la ligereza reemplaza la tensión que alguna vez lo ató. Una brisa cálida lo envuelve, susurrándole promesas de algo más grande, más vasto. Al final de su camino, un horizonte líquido se extiende, pulsando con un resplandor que no es luz ni sombra, sino una mezcla de ambos. El viajero sonríe, no porque haya llegado a un destino, sino porque entiende que siempre estuvo aquí, moviéndose entre realidades que ahora, finalmente, se funden en una sola verdad. Claro, aquí tienes una versión completamente diferente, enfocada solo en una narrativa envolvente. El aire estaba lleno de un silencio pesado, como si el mundo hubiera hecho una pausa entre un suspiro y otro. A medida que caminaba por el sendero cubierto de niebla, todo a su alrededor parecía volverse irreal. Los árboles eran sombras alargadas, y el suelo, un mar ondulante de luces difusas. No era la primera vez que se sentía atrapado entre dos mundos, pero esta vez era diferente, había una claridad que le atravesaba el alma, como si algo invisible estuviera quitando capas de lo que siempre creyó ser. Había vivido mucho tiempo dentro de una máscara, aquella que el mundo le había entregado y que, sin darse cuenta, había aceptado. Era una máscara de miedos, de anhelos que nunca le pertenecieron y de un ruido constante que llenaba su mente con susurros de insuficiencia. Pero ahora, en este extraño lugar donde la brisa no soplaba y el tiempo parecía un recuerdo distante, esa máscara se agrietaba. El sonido de sus propios pasos parecía resonar más fuerte que nunca. En cada eco, algo dentro de él se desprendía, como un peso que abandonaba sus hombros sin aviso. Ya no necesitaba luchar para demostrar nada, no había nadie a quien impresionar, ni voces externas que lo guiaban. El vacío, sin embargo, no era aterrador. Era vasto, profundo, pero extrañamente cálido. De pronto, una figura emergió frente a él, indistinta al principio, pero luego más clara. No era otra persona, no exactamente. Era una presencia, una especie de reflejo de sí mismo que parecía estar hecho de luz líquida. La figura no habló, pero de alguna forma, sus pensamientos resonaron en su interior. ¿Quién eres, cuando nadie te está mirando?, parecía preguntar sin palabras. En ese instante, el suelo bajo sus pies se desmoronó, pero no cayó. En su lugar, flotó. Ya no había una dirección definida, ni arriba ni abajo, solo un espacio infinito que lo rodeaba. En ese espacio, todas las emociones que alguna vez había reprimido comenzaron a danzar. El miedo, la alegría, el dolor y la euforia giraban como estrellas en un cosmos interno. No estaba peleando contra ellas, las observaba, las sentía, y finalmente las dejaba ir. Entonces, lo entendió. No con palabras, sino con algo más profundo, era el eco de algo eterno, algo que había olvidado pero que siempre había estado ahí. La figura desapareció, la niebla se levantó, y él permaneció de pie, más liviano que nunca, en un mundo que aún era el mismo pero que, de alguna forma, había cambiado para siempre. Entonces, sucede. Caminas por una calle cualquiera y algo, un aroma, un sonido, un destello en el aire, te detiene. No sabes por qué, pero giras la esquina. Ahí está, un encuentro que transforma tu día, una coincidencia que desafía toda lógica. Pero no es azar. No, es como si alguien, algo, estuviera moviendo las piezas para ti. No hay lógica que explicar. Es la danza del universo, y tú, sin saberlo, sigues el ritmo. Con cada paso que das, te conviertes en un instrumento más afinado. Ya no escuchas solo el ruido del mundo, empiezas a captar las notas sutiles, los silencios entre los sonidos. Las personas que antes parecían estatuas de mármol ahora son transparentes. No porque puedas ver a través de ellas, sino porque sientes lo que hay debajo. Una sonrisa falsa ya no engaña, y una mirada sincera brilla más que el oro. No necesitas preguntarte si algo está bien o mal para ti, lo sabes, como si siempre hubieras sabido.
Y entonces, los días empiezan a llenarse de pequeñas maravillas, una llave encontrada en el momento justo, una palabra que resuena en tus pensamientos, o una tormenta que limpia más que la lluvia. Cada detalle tiene un propósito oculto, un hilo que conecta todo lo que eres con todo lo que será. Nada sobra, nada falta. Eres parte de una sinfonía infinita, y aunque no comprendas cada nota, sabes que tu melodía está justo donde debe estar. En un rincón del universo donde las dimensiones no se cuentan con números sino con vibraciones, existe un lugar donde el aire parece susurrar secretos olvidados. Aquí, las almas no hablan con palabras, sino con energías que bailan entre ellas, creando melodías invisibles que llenan el espacio con una calma que no es de este mundo. En este reino, llamado por algunos la quinta esfera, el amor no es un intercambio, ni un contrato. Es un río cristalino que fluye sin principio ni final, nutriendo todo lo que toca. Cada ser emite su propio fulgor, como estrellas en un cielo eterno, brillando por el simple hecho de existir. No hay necesidad de mirar afuera, pues cada chispa ya contiene el cosmos en su interior. Aquí, una vez, una viajera llegó con el peso del tiempo sobre sus hombros. Había caminado entre mundos, buscando algo que no sabía nombrar. En su pecho, un eco, el deseo de ser vista, de ser suficiente. Pero este lugar no la miró como los otros, aquí no había juicio, ni comparación. Solo el suave reflejo de su propia esencia, que la rodeaba como un abrazo. A medida que la viajera avanzaba, sus pasos se hacían más ligeros. El río la llamaba, y ella lo entendió sin entender. No necesitó beber para sentir su sed saciada, bastaba con estar cerca, con sentir el flujo infinito que le recordaba algo antiguo, no estaba rota, nunca lo había estado. Las estrellas de la quinta esfera empezaron a cantar una historia sin palabras. En su luz, la viajera vio algo que le hizo soltar un suspiro profundo, como si todo el aire que había contenido durante eones finalmente encontrara su salida. Sus manos ya no temblaban, su sombra ya no pesaba. Había llegado a un lugar donde la lucha no existía, donde el dar y recibir eran un mismo acto, y donde el amor, tan vasto como el propio universo, no conocía límites ni condiciones. Y allí se quedó, no porque alguien la invitara, sino porque al fin recordaba quién era, no una viajera perdida, sino parte del río, parte de la luz, parte de todo. Un paso tras otro, comienzas a moverte. No sabes hacia dónde vas, pero no importa. Cada movimiento despierta algo en ti, una chispa olvidada. Sientes una vibración en tu interior, algo cálido y antiguo, como si un recuerdo enterrado en lo más profundo de tu ser comenzara a emerger. A medida que avanzas, todo cambia. Lo que parecía sólido se disuelve, los paisajes que atraviesas se transforman en colores vivos y formas que bailan a su alrededor. No es confusión, es pura libertad. Es como si hubieras encontrado el idioma secreto del universo y ahora pudieras entenderlo todo. Entonces lo sientes, una conexión con algo inmenso y vasto, un flujo que te lleva sin esfuerzo. No hay lucha ni resistencia, solo el placer de ser llevado por esa corriente invisible que parece haber estado esperándote desde siempre. De repente, aparecen figuras a tu alrededor, como sombras danzantes. No las conoces, pero sientes que siempre han estado ahí. Cada una lleva una historia, una melodía única que se entrelaza con la tuya. No hablan, pero lo dicen todo con su presencia. Y justo cuando crees que has entendido el significado de este extraño lugar, un torrente de energía te envuelve. No es algo externo, viene de dentro, como si hubieras abierto una puerta que ni siquiera sabías que existía. La fuerza que sientes no es agresiva ni abrumadora. Es como un abrazo, un recordatorio de que no hay nada que temer. Aquí, el tiempo pierde sentido. Podrían haber pasado minutos o milenios. No importa. Lo único real es esta sensación de plenitud que crece con cada instante. Un susurro dulce y antiguo llena el aire, diciendo, todo está bien. Todo siempre ha estado bien. Tu viaje no termina, pero ya no importa el destino. Ahora sabes que el camino es lo único que necesitas. En este plano de existencia, el concepto de carencia desaparece. Las intenciones ya no son flechas disparadas al azar, son semillas cargadas de propósito. Cada una, al ser plantada,
se abre paso a través del tejido del cosmos, encontrando justo el suelo que necesita para florecer. Lo curioso es que ya no te mueves desde la urgencia o el vacío, sino desde la certeza de que lo que buscas ya te pertenece, incluso antes de manifestarlo. Es un lugar donde cada pensamiento, cada deseo, se vuelve un portal hacia algo más grande. Las metas, antes pesadas por las expectativas del mundo, ahora son susurros ligeros que resuenan con la melodía de tu ser más profundo. Es como si la vida misma conspirara a tu favor, guiándote hacia personas, momentos y recursos que parecen diseñados específicamente para ti. Y lo más sorprendente, no hay esfuerzo. Todo fluye con la naturalidad de una corriente tranquila. Tus pasos, antes dubitativos, se convierten en pisadas firmes sobre un sendero que parece haber estado ahí todo el tiempo, esperando a que lo descubrieras. Aquí, en este estado de claridad y conexión, la creación deja de ser un esfuerzo y se convierte en una danza con lo infinito. Es un mundo donde las barreras son ilusiones y el único límite es tu capacidad de soñar y confiar.